Nak gerong. Belum. Kok udah ke sini? Eh, pas lu sih, kan? Hai, kamu merayu aku ya? Kalau ada kamu di sini, megang pun aku gak kerawan. Anak motor ya kemampuan. Nah, gue ngecang udah ya. Tapi astungkara mangkin polih ngayah malih riki tiap puja wali olih ngayah matabrakan nggih jadwale. Naman mangkin polih ngaturang ayah suksma. Ida Betara riki ring Taman Sari, pamekas ring semeton titiang, wewidangan inggih mengwi, luar biasa. Bapak, suksma nggih, sampun hadir. Nggih, nggih, nggih. Pak Bupati Probolinggo sampun hadir. Titiangé sing ada hajat. Cuk wanén adané to. Cuk wanén to. Makanya raga dia hebat-hebat iki semeton. Tiang diki kan bepura lantai tiga to. Jabo. Liwat. Deh. Ngenceh di jemer ngenceh. Tuh, cocok kalau udah beden. Laga, waduh, pengen liwat meh dija ngenceh nih, lakukan ngenceh. Nyebrang itu. Nak mulet purane tengah, makanya Taman Sari, nak tamane apa misi? Ane bagus, serediang, aduh. Bagus orang itu. Nah, gue kayak muda ya. Aduh, ane eken, aduh, tanggal ini sempat akhirnya tuh. Nih, yang belakang maru, dia bertarik, medal. Apa di belakang, oh, kan angon bener, oh, bener, Pak. Angin di jebos, tatakan begini. Ada lima, nah, dua, kan, aku. Makanya harus si dadi nih, dia batu sikat. Tikehné kan harus meyakini. Si dadi pesu ling ini, yén pesu ling tikehné kena uger-uger kan. Ini kan bisa, pintu di belakang ya. Wih, tumben mapayas lengkap mah. Meserung tuh. Gol mul, oh, ter belakang, ngenceh, joh. Nonton ini mencerokan center seken nih. Bung tuh, beli berdua lu balik ini, betara beten, lipat-lipat ini. Mula seni san mula dini, makanya orang gumi mengwi, gumi mengwe, gumi yeh, gumi toya, gumi subur, gumi makmur, makanya saling pegedenin PKK itu. Di bucunya nyodok gitu. Nah, kalau yang ngerasa iraga hidup di Bali zaman jani, tapi malih iraga hidup magama di Bali nak mula luar biasa. Sing pegat-pegat ayah-ayah. Bin di Pemasan, bin di Paibon, bin di Kawitan, bin di Dadia, bin di Pusat, bin di Dalem, bilah. Karena tiap hari tetap ada yang ini. Inilah yang membuat Bali itu tetap bergerak secara praktis, iraga. Bergerak terus. Makanya berputar kehidupannya sangat lacur di Bali ulian mayadnya. Ini orang lacur zaman Covid kan, nagih mayadnya. Jadi, makanya itu bertaruh puasa hampir 2 tahun. Cenik-cenik badannya. Perwakilan keluarga. Akhirnya selamatnya kita perwakilan deh, man selamat gitu karena yang biasanya perwakilan mangku sing tadi di pura tuh, mesuem tuh, zaman tuh, nyah tuh, mebangkes kutang banjar. Zaman itu tuh, ngomong jelek masih ada kanggo, mebangkes, hasil hilang keramun. Dia tadi puking bumi, puking bumi ya mandek, karena tenget sing kotak ben tenget. Kecuali raga di Bali astungkara ngidang ngliwati nika, sareng sami ajak pakedék pakenyung, sareng sami ajak selamat rahajeng rahayu. Yang penting generasi-generasi raga sareng sami sida tumbuh menjadi generasi yang cerdas dan berwibawa. Mangga niki niki madué DPR, Paman Satria Baja Hitam. Satria Baja Hitam ada tuh. Satria kuat. Ke tiang parkir baru. Di muka apa tiang parkir? Pak, Pak, uli Jakarta nih. Ujang, Pak. Oh. Rakornas. Yang masih dari Taman Sari, Pak, Rakornas. Ih, Rakornas apa tuh? Rapat ajak samar betenan kakek doang. Mana gua? Makanya aja luar biasa iraga di Bali niki tiang bengong nepukin semetoné meyane sing med-med, sing kenyel-kenyel, kéto leluhuré nampetang bumi Baliné pidan. Makanya kayak ngadan Bali. Pang tetep iraga kembali dengan jati diri raga nak Bali. Magama rasa, magama prinsip, dan magama spirit. Makanya di telu agama di Bali kayak makanya agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Iraga percaya kayu ngelah kekuatan sing dadi ngebah kayu ngawang-ngawang. Iraga percaya batu ngelah kekuatan sing dadi ngisidang batu ngawang-ngawang. Iraga percaya semua memiliki roh. Iraga percaya semua memiliki alam. Dan iraga ane percaya di Bali besik itu totemisme bahwa binatang memiliki kekuatan yang sangat gaib. Makanya ada barong macan, ada barong bangkal, ada barong kuluk, ada barong sampi. Gitu ada magenep di Bali itu. Bojog anggone kober. Sing taen kecot di kober, sing taen mandi kober. Bojog anggone kober. Nah, karena iraga beragama gitu. Sulinggih, ngaba teteken, misi naga. Tuh, cara gamelan, misi kecek. Kecek ini misi penyu. Nah, yang penting ngikut mau kita. Cuman sama. Pokoknya nih, orang paling awet seluruh dunia nih, paling awet saja uling pidan kok monto anen, iraga pengadenang ini selem monto-monto kan. Oke kan? Apa-apa nggak berokok. Kuat mah. Jadi kalau bungut pohon tuh, kudus, wah, nerang, ay. Jadi minum gini-gini mah, mau berjalan di baca ini gini-gini tuh, mau berangkat tuh. Cara jani lantas tiang ayam kita ngajak nyama pang ada ajak yang mau kena dijelakon. Ber, ber. Ini abang tiga belum. Bagusan tahu-tahu belum ini. Nah, gongnya kayak muda ya. Oke, gong. Matikan lampunya, ulang. Nah. Nah. Hei. Gambar. Oke. Ah, ber, ada bang, ada bang, ada bang, ada bang. Dong, dong, dapang, dong, bel, dong, dapang. Rasang deh kisi-kisi aja. Sampai bunuh. Orang bagus sih. Ada di layar masa aja. Terus emosi tadi sing gitu. Terlalu, ini emosi ini. Terlalu emosi. Pasang layar moro manja dadar ke sih. Iya dia dong. Wah, kecot tak ini. Asal gua pura tengah-tengah kat dia. Ini ada ngajak. Iya, nah ada nang oren yo. Ini lu ya. Luwung jadi penabuh ke mape. Tenda bedé ditemuin anggon nyekak gitu. Tiga lengkap. Eh, Lea. Apa lawan? Lawan, lawan, lawan. Penjelawan rebut di babet, penyah pungut. Lawan, lawan, lawan. Jero busan tu mula ketewel kone meli gabus, jadi tompel nak mula bagus. Pertama kan si Doni ini pungut penyah. Adi bisa ke kuaya meli uyah, tiga ada uyah di kuaya. Itu kan sinergi ini. Eh, tapi luar biasa. Nih baru generasi muda yang luar biasa. Tepuk tangan tuh, tepuk dulu ini. Itu nih generasi muda ini. Sopir, betul sopir. Awas. Melengis lom. Sopir, sopir, sopir. Sopir. Aduh, nih baru luar biasa. Nih satu-satunya calon narang panggung teririt. Irit. Isi kopék. Lah. Biasa aja orang mau kena besi payah, so. Ini kopék gitu. Ya, ini bener banget. Oh, nak iraga makhluk ané paling sah. Jadi sah. Tuh kan nak gelem-geleman raga damuh Ida Betara. Tadi kenapa? Raga kena damuh. Bakal luar kabeh kira mangku iki. Dua kabeh. Ini lu kira gaji. Benci cara nongos nang mau bomong. Apa, Jod? Luar biasa. Meh, penonton ini luar biasa. Suksma di tiang ratu udah dané sami. Akhir man tiang atur raya dini di bumi. Mengwi. Mengwi. Pura Taman Ayun. Taman Sari. Taman Sari. Di apa? Sebenarnya penonton di Japok Pak saja no. Oh. Dini bu ngererot tuh di jam putus nih ngererot nih. Bocah dunian sing meni liwat mai. Gitu. Oke, ini bok penonton tuh. Bocah ini sih. Tadi gitu. Betara ngesolak ini. Luwung di pura ini. Cak mau lah kuncang kan. Luar pura ini. Mau lebu bejai. Ngape? Keripik di jam ini. Taman Ayun lah gitu. Hah? Taman Ayun lah jadi tukar. Ini hanya dini nah. Nah, ini bejai nih. Ini bejai, mai mah ini luwung ini pemandangan kan. Beringai nih. Nah, nah. Ini apa buat jadi ya? Ini beringai luwung. Pemandangan luwung. Ini marah hebat. Apa hebat? Tenang ada ini. Jadi jangan deh. Ingin tuh nak simbol, simbol gitu. Simbol apa? Simbol punya kayu. Tahu saya mau ya. Bingin ada kayu wandira. Adi madan wandira. Kenapa ada wandira? Wandira itu terdiri dari dua suku kata, wan dan dira. Wan. Wan itu satu. Dira. Dira itu dah jadi rumah aja, hanya satu dah jadi rumah aja dari dira. Oke. Malah kawan kan ada punya bingin berarti yuk ibu sih ada nih wandira tuh. Gua ngapain gitu? Jadi ngapain? Hanya satu atau kan di bingin ini dekat itu maksudnya. Ih, nangkal nak ngabén nganggo bingin. Mesti cuma dia nganggo wadah. Eh, cuma dia nganggo kompor. Ora aja ada wadah, jangan di wadah uyung gitu gitu. Mun daripada ada kompor mayah sing ada. Apa sebenarnya bungutnya juga? Ih, nak ngabén pasti ada mayah. Ada pembakaran mayat, apa tawang nih? Iya, ngabén ada mayat. Ngabén pembakaran mayat, dalam buku menyatakan ngabén ada ngabuan, ngabuan dia menjadikan abu, untuk menjadikan abu dasarnya api. Api. Au. Oh, nyo nak ngabén ada api. Api. Bapak cang wong ngabén tanem cang api. Sing ngabén ada tanem dah nih. Ngabén ada nih. Jadi ngabén lagi. Iya. Eh, ngabén ada pembakaran mayat ya. Tapi kan sing perlu ke semua apa? Ada gitu. Di pohon gitu ya. Di pohon lagi. Iya, pembakaran mayat kan yang membakar kan. Ini jadi ngabén apa? Mengembalikan unsur Panca Mahabuta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngabén. Wih. Wah, ini monyo, saya ngabén nganggo mayat. Tadi gitu. Lu ada nak hilang adat pangidang ngabén. Tuh mayat itu alit. Dia bareng gede gitu, Bang. Pak mendukung main lawan dia debat dia dua. Nah, jadi merasakan dia anu sing sok nawang ngabén sih. Sok nawang. Kemudian nanti ngabén di rolas mesti ngedon bikin. Karena bingin tuh berjalan sih mana-mana kayu kalpawreksa. Iya. Bukan dia konsep bhur bhuah swah. Akahnya ada betén, kayunya ada di tepi. Bas ruan. Jadi bas ruan. Kenapa nanti ngabén nganggo don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegah. Angkala anget, sekarang edet ngempo. Apa tahu anjing? Yang mati nak ngeroras nganggo don bingin. Nganggo don bingin. Apa mau nganggo? Juan. Yang juan cangnya juan ja arit. Tadi gitu. Yang juannya ngotek ada. Makanya di Bali itu yang ngabénnya telu modelnya. Dari telu lagi. Lo mau makanya konsep api di Bali itu disebut dengan tri, apa namanya? Geni tri. Eh, geni tri itu nih, dan geni tri yang. Rudraksa ada itu. Geni tri itu apa? Geni tri tiga api yang digunakan, makanya nak di Bali nggak bungut pon, telu misi bolong. Karena telu nganggon api. Iya, dong. Iya, nak ngabén di Bali ada ngabén mapendem dengan api pertiwi, dengan panas bumi mayat itu bisa memuai menjadi satu. Apa yang kedua? Apa dengan api sabuana? Iya. Nganggon api biasa, sana ataupun kompor. Apa yang ketiga? Nganggon api surya, makanya cerah, nganggon di trunyan selelegang, layarnya kena panas matahari, semua bisa memuai menjadi satu. Ngabén tuh. Wih, nih cang pada kon ngecing ngudiang ya nak ngabén ke sawo kabut bangkas. Ya, karena kasus sih menurut khususnya banyak nunjuk kayak gitu. Tadi sih gede. Tidak. Kenapa? Karena badan bawa mayat kabut bangkas ada kasau. Karena yang don biu kadang sumping. Apa tahu lagi? Kenapa ketika yang ringkas ke keluarganya manusia? Ya, karena jelas, Pak, ada hubungan darah. Sing. Enggak. Karena sing bisa manusia ke dia. Kan bisa gitu. Makanya ada bapak cang bidan udah mati kan apa pendem? Oh, pendem kan sih? Pas covid tuh bapak cang mati. Oh, kan covid itu pecah sing indang mau. Barengan ya bapak udah jualan tuh. Pas covid ya. Bapak sopir covid. Oh, ya ngerti Bang Yo. Iya, bapak cang mati, bapak sopir mati, bapak anci ke konten. Aja lu nak covid ya mati. Benar nih, enggak mau pendem. Bener, menanam biasa, itu. Oh, ada menanam luar biasa? Ada, menanam luar biasa kan, bukan di rumah kan, lo rumah kan tanam segala, apa, semuanya sisin pasir, tanam luar biasa, ya, jadi tanam kena ombak, kan ini di luar, kan, banyak biasa. Oh, iya, tanam itu tanam ya? Tanam, tanam musim hujan tuh. Oh. Ada saja yang ketelun, musim mentik-mentik gitu kan. Oh, pada, eh? Sih, nah, itu bertanam, biasanya musim hujan, tanam enggak mentik. Kadén ci enték-enték nang ci. Makanya kenapa nang ci kan tanam ci sing menték, karena nang ci né tanam ci mati sekali hidup tanam ci. Nah, maka menték ya. Hau. Makanya nang ci né hidup-hidup tanam. Ini bangsat itu. Enggak menték. Mun jangan nang covid juga tuh. Oh. Covid aja di rumah sakit gitu. Bagaimana, Pak? Hasilnya nggak bisa sekarang, 3 hari lagi. Oh. 3 hari lagi. Oh, ya, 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 ya. Nah, jak mulih nanang. Oh. Sing tahan. Dong, jangan lagi ke rumah sakit. Sesak. Oh, jepit rumah sakit, eh? Ada jepit. Oh, sesak dong. Sisa lupus. Asma gitu, baik. Ya, kan sesak ya, asma. Asma itu mah sesak. Itu benar nangka, itu pesan, itu pekat bang, ya. Gitu, Bu. Ah, ajak ke rumah sakit, baru sing tahan tuh mulai jadi. Oh. Mulai jalan-jalan, dia gini, nangka gini. Oh, bengong? Bengong, yuk. Nah, nah, nah. Ini tuh. Baru cek nanti dia. Terus yang ada nanti. Mati. Di telepon. Boleh nak keluarga. Ketut telepon, "Tut, bapaknya mau majalan." Tadi bang majalan, motor sama apa? Adi keluarga sih lagi. Boleh nanah apa mati dong gitu naik. Nanahnya apa mati ya gitu. Nanah pang bo. Bisa ngeling yuk. Ngeling orang sing hidup masih tuh. Begitu aja mulai pade, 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 bapaknya mau ngalahin ya kene-kene bersih udah dangin gitu. Nah, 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 bersih udah dangin layarnya teko. Oh. Barang di motor itu delek ya. Bener. Mas, mak bapaknya, mak bapaknya bisa yang pendidikan kan ya. Nah, nah, main aja, main aja. Cepat aja. Oh. Jok ngajak ke balai dangin, jok seluk kolongnya mudik pakai. Berarti kan hidup sakti. Sing kolong balai dangin. Maksudnya bapak sih, cicak gempel aja bungut ngomong. Nah, nak jalan anaknya tanam lantas tanam, ora tanam. Kenapa nak ngaben di Bali itu lazimnya? Iya. Kenapa nak di dataran tengahan itu kenapa nak ngeringkes di depan Sang Hyang Siwa itu? Iya. Ya, karena konsep di Bali itu ngaben itu bukan hanya membakar mayat, ya. Iya. Mengembalikan unsur. Makanya ketika nak yang beling, lekar plus yeh nyom. Leh nyom. Yang gede banyak hari-hari. Dong yang mau papat. Mau papat. Yen bidan done lekad adane adane imo kair, imo kair, imo kair, ijelair. Imo kair, imo kair, ijelair, islabir. Uli je. Bo, eh? Imo kair itu uli je. Lot ringgit, eh. Oh. Nih, Pak, yen bo lekad di benan dadi manusia adane Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Suba mati, ya? Ben bo yang mati benan melesat, yo, menik atmane, dadi di benan Sang Jagormani, Sang Suratmo, Sang Belat Batal, Sang Goro Wikramo. Makanya. Pak, kalau onyang tidak laku manusia, uning ke hidup daro. Karena apa? Uling berlekat besareng-sareng milahan. Itu makanya di Bali itu ngaben itu bukan hanya proses membakar biasa. Baik, kan? Mengembalikan unsur. Makanya ketika ya mati di balai dangin, jangan kayaknya banten pepegat angket, pangseken pegat. Ketika kukul itu masih sah. Ah, udah mati belum gede kukul, kan? Cuma jangan mati sih udah gede kukul. Mati sih. Nak prajuru gede. Mati gede kukul, oh, kesian aku. Tapi yang ada tiap-tiap soro yang melihat kan? Iya. Ada salah satu soro khusus di Merajan atau di Sanggah. Sebenarnya patuh, makanya semeton Purwosari kenapa di Sanggah? Hah? Iraga di Bali kenapa di Malun Taksu, kenapa? Kenapa di muka pelinggih? Karena mengembalikan unsur. Oh. Makanya uli di yeh, mulih ke yeh. Hari-hari kan menaruh itu. Oh. Uli yeh, mulih ke yeh, uli banyak, mulih ke banyak, uli gede, mulih ke gede. Banyak kembali, makanya nyerang di pempatan. Oh. Alih aja kami marga sano dok, marga itu. Makanya begitu bapak sama mati, bin kuane bunguling yang di kemulan jadi. Oh. Bin belum, bin kuane teka bertugas. Oh, tugas Covid, eh? Tugas Covid itu, Pak Sena, dia sama napi mau salaman, apa nak salaman? Dika, dika, dika. Kau ada jaga jarak? Cang digelebagin, nah, awak cang di balai dangin, petugas Covid digelebagin. Oh. Belum, bapak wenten, wenten di Sanggah, gitu, cang. Orang kita lagi mati. Masih mau takon mati ya hidup, gitu. Wenten. Udah gitu? Sanggah wenten, gitu. Nama Ribi, mendingnya itu semua dia lali, bapak kan. Begitu. Dia mau takon, mau keluar, gitu. Kena kopi, Pak, ini banyak. Kali suwe, Pak, eh? Suwe, gitu. Sing tawang pidan kali nu witis, sing tawang kali witis, beli. Wah, ada sing mikir, ada, ada. Di sana, Pak, paling bu petugas. Jauh Bapak ini ke, ikut kemulan, Pak. Mungkin dia, yuk. Ngajar petugas. Bapak ini kena sebenarnya kenten yang waktu surat, Bapak ini positif, covid, covid. Ih, positif? Dia mulai kan warung. Udah. Beli tak kresek. Beli gitu? Mau nutup kok. Ini kemulan isolasi, jangan. Mati isolasi jadi. Ini melalui bentar yang gurunya kayak taksunya, guru itu covid. Belum dua. Ini hidup taruh sih ada kena covid dong. Di sini. Dia jadi hidup taruh kita kena covid. Kadung, kan bukti ini mau banten di sana, pluk, ulung, beret di palanya. Hah? Ngejar kene, Hah? Ke rumah sakit, harus swab covid, berarti kan terisolasi tuh. Sing ja keto mungkin di jalan nih kena, sing di hidup taruh covid, dia di hidup taruh covid. Yu jadi Betara Hyang Guru lima kremasi, kremasi itu kan levelnya Betara Hyang Guru alumni covid 19. Kunci Betara anjing jadi kita. Jangan, jangan alumni covid 19, gitu. Alumni mana reuni banyak montor di dalam puri, udah mau masker Betara Hyang Guru gitu. Ya awak, cara depan nembung Betara, oke, Ci. Ini biasa. Ijo jadi nembung Betara. Belajar begini. Ini pura Taman Sari nih, lo mangku nih model lagi. Ada orang yang nembung Betara. Kamu tak kamu mangku, nalen, ingat Betara. Ah. Sombong gue. Eh, ada sombong kau. Si orang mau citen. Cing. Sudah di mangku, sudah. Udah capek di sudah di mangku. Eh, dia sombong cik dewan-dewan cik di mall, eh. Ini dewan-dewan nyata di Bali. Cik ada lagi dalam mall dalam. Ini perusahaan tuh. Apa medal? Ih, barong. Barong lagi kan panitianya. Mang niki satu kan hidup dokter. Oh, dokter. Oh, maka di Bali terus ayo nyepuk Betara. Bedalah ajaran agama Hindu yang ada di Bali dengan di India. Tadi bedanya? Iya, di India, beda Betara itu Tuhan. Disebut dengan Acintya. Acintya. Tak terpikirkan. Ini yang di Bali? Acintya itu nyidang menggambar. Makanya hal yang tidak dipikirkan oleh orang Hindu di India mampu diwujudkan oleh leluhur iraga di Bali. Itu hebat, nak Bali. Darma. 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 Bisa berarti baik, bisa berarti buruk di Bali. Lah bisa darma. Itu nasi itu darma. Lah. Wis, lihat kayak ini. Kepangenan dengan munyin cangé. Makanya gitu, jadi raga ngayah dini adané di Pura Taman Sarai. Taman. Apa sing ada di taman? Iya, ngomong taman akan sesuatu dengan taman, sesuatu banyak medal ini dan ini termasuk kucing dan besuci. Mati jangan dong sendiri. Mati jangan dong sendiri. Oh, iya, bagi sing awang kan. Saya ada awang dia cuma sama. Aduh, sejak ibu ongki yo. Jang, ibu ongki, jang, jang wani, bapak, jang. Ini, ini, ini. Doang, Bu. Oke. Oh, nih, nih, katos, nih. Ada nih. Tes, tes. Dia lemas, nih. Oh, lihat, Ibu. Demi ya katos. Nah. Sila malam, ha? Oke. Kemudian dia besok. Ada pokoknya, Ki. Ini itu yang di rumah kita, aja, Cak. Sing empuk, ada. Lek-lek aja, besok. Ada sing lek-lek, ples, gitu kan. Udah lek-lek, orang di mana? Cing, Ci. Lok, Ci. Iya, Ci. Ci, lok, Ci. Lah, apa dia, Ki? Jiwa oleh dini, ini saya bisa, Ci, ngajian. Ibadah di lemau. Ini yang gua pasti pocong panitia nyiapin. Ya, sana, cek, saya menghargai pemberian panitia. Kadang DPR, Pak, ini kita sedang beli kena coba. Tadi ngeri, bungut. Engké, nih. Hah? Engké, dia pulas, ya? Si. Ayo. Jawab, jawab aja. Ini, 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 ya. Bang Lingga, kena. Hah? Ayo, Bang, dia pulas, Bang. Terus perlu itu kerja kali juara di mana? Oh, ada undang. Ah, pulas. Beda aja, Bang, ah. Nah, sakti-sakti ini. Hah? Saudara-saudari, masyarakat yang kita cintai. Malam ini ada orang duduk di sini. Sudah pulang, sudah masuk kerja, kita. Jangan undang. Nah, apa buat nulis kan? Sing kéto. Ya kéto, Ji. Luwung di nasib. Mana pulas orang kita? Mau udah, Den. Kayak. Kayak. Nah, kayak. Sawo asano. Hah? Sawo asano. Iya dong. Coba contoh aja, contoh aja. Nah, dari mana sekarang ya? Dia ke mana? Udah, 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 udah. Mau tak urut perutnya. Iya, maju, maju. Cuma agak soleh-soleh. Karo Mbah Monto ku mau ke satu nun jadi. Begitu. Semua. Sing nganti ngomong gitu, sing nganti. Apa saduan ki usano? Kalau enggak, enggak, ya, biasa, oh, di Ngomong tentang agama. Oh, itu belum agama, ngomong sih. Ngomong nih agama. Ini ya. Jalan biasa berangkat, lurus nih. Ngomong sih, benar, berangkat. Kudu kunci ngomong. Iya, agama sing ngomong sih, sing nawang sih, tentang agama udah wangi. Wah, udah. Apa nih? Agama, iya. Jadi luwung cara-cara emek, gitu. Nah, kemudian di sini ngomongnya jalan, kan biasa. Iya, karena Ratu tadi duta agama, perlunya tuh agama. Apa? Adi pegenap. Ganti mic, ganti mic, ya. Ya. Nak temune. Sing, ada ben wow. Nah. Kamu sedia ning limo kalau mati telu. Nyoman, telu. Telepon lo. Wah, kok bicara? Terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, salam sami. Cek, cek, cek. Tuh, jang, dua. Jang, dua. Ini cek, jang. Tuh, tuh hidup belum, dong. Ini hidup nih. Hah? Nah. Oh, ci bolot. Mas. Eh, tiga lah, Bu. Hah? Alit-alit tuh latihan. Ini sebentar udah di jalan. Udah di jalan? Banyak rap. Banyak rambangan. Oh, banyak rambangan. Oh, ini. Banyak rambangan. 1000 pati. Yo, anjing. Banyak rambangan. Sofangan. Ayo, nan. Mulane cedra panggilasan. Coba jelasin itu sebenarnya. Ya, kan Sukawati. Di Sukawati itu, tuh, tuh. Sama, kan? Makanya saya berpikir, saya Ida Betara nak gitu ya, wé, Aji. Pertama, Ida Betara ambengan medal. Padahal Betara biasa, di ambengan orang Betara. Sesuatu kita di randang, saya mau lengkap, Aji. Wah, kita mau. Hei, kalau gue. Nah, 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 udah, udah, udah. Jadi yang nunas ring sagegong Banjar Ameng. Rilaman. Truno-truno, ya. Aduh. Dong, ngai-ngai. Siap, siap, siap. Masa biji gini? Aduh. Apa, depan, depan? Oh, iya. Eh, Segegong, Banjar Ambengan, tarik pemuda. Gus, umur kudo. Eh, umur kudo, Gus. SMA. Oh, ini umur kudo. Tadi suci ada. Apa suci ada? Iya. Tangan pinjam hilang. Penegak. Wih, wayah undang aja. Aduh. Bang, nah, ya kerauh saja. Ini yang udah, Neng, Segegong, Windu Kumara. Oh. Banjar Ambengan. Tapi Windu Kumara. Apa dah? Salah ada. Hah? Satie, sat, satie, buana. Sat, satie. Sat. Eh, kakak, sekekel dari Satya Buana. Geng. Tidak udah, ring, Segegong, sat. Tiang Buana. Segegong, Segegong, Satya Buana. Satya. Satya kan ini, Satria. Satya, setia. Setia. Satya gitu, Satya tuh, Satya tuh uli, uli Buana berarti, uli Buana. Apa yang tawa? Setia kepada Satya itu Satya. Satya. Satya Buana. Satya akan bumi. Itu adalah persandian bahasa tuh. Enggak, enggak. Satya ing Buana disingkat Satya Buana. Wih, gitu kan? Mirip. Kali alo sih Cikerawang, ah. Jangan sedang spiritual tingkat tinggi, sok. Maksudnya? Jangan, dijek kan nepuk ingatkan Betara sabuan di Kerawang. Keras berarti gitu. Ibu ini bijak. Ngomong aja sabuan berarti bisa. Dan terus balik-balik itu dapat sih. Segar Cikerawang. Apa tuh, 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 tuh? Nah, lo balik anu, Cek. Ih, iya. Gini. Kenapa lagi bungut coba lihat nih? Demen dengan uyung, eh. Ayo, ayo. Ayo, ayo, lah. Eh, ayo, ayo, ayo. Ini penabuh susu, Pak. Kok sing apa lo, iya, orang dong, ya. Lah, gede. Eh, lo ati aduh, Pak. Hah? Pak Prof. Pak Prof. Pak Prof di dia. Eh, lah. Tuh, ini kelihatan yang minyak Bekasi itu anak buah. Apa dong? Oles. Oles. Nih gede kebelit. Ini lu nak kawin. Nih gede. Iya, kita masih. Benar, ojel-ojelan ya, weh. Dong, nggak soal ojel-ojel, tau. Makasih. Oh, oh, jadi dia kan sih bisa. Nah, kalau latihan teko. Uling awal sampai penyuud, besis kan. Nah, anu ada itu. Ingat. Nyangsih ada. Bukan yang ini, oh. Nyangsih ada. Sengat-sengat banget ya, aduh. Jajil. Ya udah. Ada mantri di belakang soalnya. Hah? Ada mantri. Ada. Preman. Siapa dia? Tuh, Jajil. Ada anak kerja apa katanya? Ada buat kerjanya. Terus ada pertama kali bumi. Oh, nang aja aku. Siapa di rumah? Duh, yang bodoh. Nah. Wong, lo tuh hebat lu, boleh tidak? Nenek lo semuanya. Hah? Ya, zaman dahulu. Nenek baru. Oh, baru. Oke. Nenek lama. Sing baru sing. Nenek senior ada, nenek tajam ada, ada. Iya. Terus sing kan ngurin sih, Kak. Oh, benar. Nah, mula. Di mengui ada penyor nih kene. Sing, kenapa penyor kene? Karena subuh. Boleh lah. Oh, jeruk penyor. Nah, iya, jadi tuh, itu mah baik ya. Oh. Nuk aja gini, pada-pada ditabrakan, yen yen begitu ya. Ini cacat sih. Ya, di mana nak sederhana. Sederhana aja. Apin diing gitu, apa adanya? Jawa. Diing. Macam siapa dah? Diing kayaknya. Apa adanya? Diing kene. Tergantung tongos. Udah ngantuk, udah ngantuk, dia sih udah. Maksud ini. Coba maksudnya diing kene tuh yen di jalane ngoyong, diing ya adane. Yen di pura jangan apa mesti sampean besik, penjor masih ada. Apin muni bak pepayasan, penjor masih ada. Apin monto masih penjor ada. Muni ya bidang tiga masih 100 jangan ci masih tiga. Apin lagi 100 masih sing ada. Meni ada di batu nih, bibak jadi di batu sikat. Meni besi. Ini jet sikat nih. Men batu nih jet sikat ci. Hah? Ini besi itu sikatin ci masih. Sudah ikan batu. Nyeng nyuasana. Sudah wow. Jangan ngawang maksud. Kenapa ada batu sikat? Lo batu sikat bahas sih, Ben. Emang kenapa ada penyor? Apa ada? Di penyor itu dari dua kata. Apa dong? Pen dan nyor. Maksudnya gitu? Pen tuh? Pen dan nancep. Pen. Nyor. Oh. Kalau gitu, pen. Nyor. Iya, itu ada pen nyor. Jadi nyor itu. Nah, itu buah. Penyor itu simbol daripada apa? Ane madan antara lengkung lawan lesar. Tuh, simbol. Jadi lengkung dia lesar, nggak maksudnya? Lengkung, ada lesar. Enggak, Jepang, lengkung itu. Nyak lesar. Ih, enggak ada itu. Yo, mang, penjelas, yo, bingung, pediding, yo. Nih, lengkung tuh banyak jejak, harus ada lesar. Sing gitu. Kéngkén penyor to ané beneng tanem pang metu. Nih sentana pang ané beneng-beneng, anu mitis, maka ané beneng. Sing gitu. Penyor ini kenapa ané lurus, nak filosofi tau. Itu mah di bumi liu nah, ané nyalan ané luung-luung kalau mau tanem, ané nyalan ané kersing luung, kena ané mau payas kan. Sing. Inggih. Sing gitu. Inggih. Ané beneng-beneng tanem apa nih mentik pang generasi ini beneng-beneng, makanya tuh madan tanem tuwuh. Oh, tanem penyor nih, Mas. Sing tuwuh. Mana? Kenapa? Hah? Mana polisi? Ibu! Ibu! Aduh, Ibu! Tuh, ke WC ada di ini. Gerong, gerong, oh, gerong. Cina gerong. Belum. Belum. Kok udah ke sini? Ih, pas lu sih, Kak. Hai, kamu merayu aku ya? Kalau ada kamu di sini, megang pun aku gak kerawan. Kamu ada sakit perut? Kenapa? Nggak ya? Ya, siapa tahu. Kamu ada sakit kepala? Enggak, aku yang sakit kepala melihat cantiknya. Ternyata cip. Orang itu nak banget. Kok tahu? Iya. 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 Iya, iya. Eh, iya, iya, iya. Ada gini-gini, jangan lah, Kak. Bapakmu jualan bakso ya? Enggak. Ini dong. Itu sih cara matakon. Enggak. Aku dulu ditanya, kamu jawab yang jujur ya. Dulu waktu kecil aku ditanya waktu SD itu sama Oh, kecil bukan SD, udah TK. Kecil orang. Kecil apa? SD kelas 1. Orang, waktu SD kelas 1 aku ditanya apa tanya? Aku kan, iya, Bu Guru, tolong senang jawab ini, I love you, apa artinya? Apa artinya I love you? Nggak tahu. Oh, kamu tahu nggak? Ada. Nggak tahu juga. Ada apa sekarang? Né takon ciné berdua tuh ngetok bungut. Jangan kasih apa? Pernah itu kena bungut? Ini tidak pernah kena bungut, kena gigi selesai. Jangan dia bilang bungut, benyah tersinggung aku tahu. Bener tersinggung kok, sakit. Nah, dia gagah sebut bungut gini. Jangan digagas, ya. Ingat. Ancuk biasa. Sing takonin siapa namanya? Namanya siapa? Soge. Namanya siapa? Go. Yan Sano. Oh, wah. Yan Sano tukang pongol dingin ini gimana? Yan Sano ada. Ada gitu. Kan kamu. Kalau tuh ceklek aci. Ada lalu cuma cewek bodoh kan sih. Berharap sih. Woi. Dia berharap. Bang. Intinya kan. Hah? Sing nolak dong. Dan sing juara nak. Emang benar aku. Kenapa wanita itu perlu dicintai? Karena tanpa mencintai wanita akan tidak ada percintaan. Eh, sebenarnya ada yang bisa ngomong. Ongkon mulih Darmayasa. Nah, sebenarnya saya berangkat nih, berangkat ke dunia nanti. Weh, kenapa wanita itu perlu dicintai? Kenapa perlu dicintai? Karena untuk bisa mencintai wanita itu, biar terjadi percintaan. Hubungan satuan itu apa? Cinta, mencintai, dan pencintaan. Mau pikir? Cinta itu tumbuh karena saling mencintai. Karena saling mencintai, maka Ya, boleh, cinta itu tumbuh karena ada menanam benih. Maksudnya kan? Yén sing tanem si benih kan tumbuh. Main itu baju ngoyong, muan mui. Wah, ini lah. Tuh. Oh, malah. Gue sama kamu sekarang. Jangan, jangan nanti. Jangan bilang. Nanti aku begini gini nanti. Kuku, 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 kuku. Jangan, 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 jangan. Apa dong? Ini, aku Kéné lho. Diu, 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 kuku, kuku, kuku. Wah, wah, jero. Apa tuh? Harus ganti. Tuh, tuh, satuan. Ah, betul. Iraga jani ada di jok. Padahal di bumi ini pangkalan kita, satwa, di satwa. Inggih. Inggih, ada lalu nokeh. Oh. Tadi bisa raga ada di Kediri. Nah, karena ci majalan uli Abiantuwung. Abiantuwung? Abiantuwung, mana udah, mana udah daan. Iya, kira tuh kapok-kapok. Ngajaran. Tapesan. Tapesan. Taman Ganter. Pura bener jadi itu. Biar mau bener, pura sing masih ada ngayah kamu. Konen kayak main, aku rencana nih. Kalau Itu narang. Aku sih nggak wantah panitia aku. Dajin, Dajin. Nyén mau tajam nih. Jadi aku dukung. Haji, Haji. Haji, dia juga kok. Si nak puas. Hah? Takjil, takjil. Dia ngawang petasi kadenci, nah, ini Pak Haji kadenci. Siapa ini? Bé, siapa ininya dia cuma tuh? Yé, cingin ciri cang cici. Adi ci mecici mai ci. Cici mecici aja. Iya, nanya. Ya, malu. Adi cai mecai cai cai. Mecai nyén. Cingin. Iya, cangin. Iya, di cang aku ada. Yang sebenarnya. Tuh, Ji. Apa tuh, Ji, tuh, Ji, ini maksudnya? Men nyén ci jak ci telu ditu? Mana? Iya. Nyén kalih. Nyén kalih, nyén ketakonan. Ajak lah, ajak telu, I Tompel, ajak Sokir, ajak I Sengap. Oh, betul tawang dia ada ajak ci nyén. Cang sing tawang ada cangé, ada cangé. Ada. Rupiah kan ada. Aduh. Kedah pasang. Jero gedé padahal, jero gedé. Bodoh, apa bedal tuh? Dua di dua bedal. Tompel, Sokir, Sengap. Nyén nih. Gelah bisa céngcéng jagat ini. Oh, tukang adep céngcéng. Tukang adep céngcéng awak-awak ci tedung jagat sini. Oh, adep pajeng. Adep pajeng ada. Sing adep pajeng orang ci tabeng wijang jagat Kediri Raja lah. Oh, dagang obeng dan orang ci. Bi dagang obeng, bungut I Sokir udah ngengai. Muciken, muciken, bocah kan kita ada. Ya bungut ci cupit tuh itu ngerepet ngerepet ci. Hah? Ci ngerepet bungut ci. Mana daripada bungut ci sing nah? Mungkin ci ngerepet. Kan bungut cang di tengah, bungut ci di sisi. Nah, apa sebenarnya judul prémbonnya bungut? Iya, orang bungut cang ngerepet-ngerepet dah. Nyén sebenarnya. Gelah tabeng wijang jagat Kediri Raja pang ci nawang. Oh, gelah nih gelah. Nyén ci sebenarnya. Becek nengok kata ci dini, alu ci. Kita alu ci rasa. Nang ci. Siapa kamu? Nyén sebenarnya. Gelah tabeng wijang jagat Kediri Raja, Raden Patih Madri, pang ci nawang. Dadi Gusti Patih. Madri. Muah. Ini muah omong dong. Ini dadong cang dulu muah-muah pinot. Dadi Gusti Patih. Malu muah cokor, Gusti. Jadi medal. Bener, lakar medal jani. Oh. Sing cokor, sing medal. Konyo medal. Oh, malu muah konyo. Bang, malu muah konyo kal medal. Iya. Angkat gelah jadi ke medal jani. Iya. Coba siapa ci jak ci telu? Sampun. Aku pun ngejang. Oh, dia nasi kotak sing ranjian ya? Iya, nasi kotak apa? Nah, itu, Bang. Bangli, pang ada aja uling putra terbaik Tabanan. Mari kita sambut bersama-sama. Ini dia. Panjul. Nah, Panjul. Ada jak ngorta. Penonton bu mulai makumpul. Nak nyep. Ada kemu. Eh, aman undangan mana kemu lewat siapa ngisi acara ditu. Oh, sing uling Tabanan. Ki ngawag ki. Soundman, niki kuang angkat gedé volume. Ki nak gelem-geleman. Ki ngawag ngurin cang uli Tabanan. Oh, mula cenik itu munyiné. Kéngkén bisa yén ngalih gaé cenik munyi gitu. Oh, ini akon jani khusus di Keraminan cenik gitu. Cenik mapan mabayah. Oh, aman mabayah ini cenik gini. Nih. Oh, gitu. Antusias luar biasa. Ben mani dagang lengis nyuh ke lais nih, Pu. Udah lengis nyuh UMKM beli, waduh, udah beli lengis nyuh. Nih konyang ke galang tungu nih, oh. Sing awak. Lapangan Keramat ini nak bu steril. Rimang ada acaranya mah semprot banyak. Benar manci. Cuma jangan di Bangli sing ada acara kini. Kumen sini di Badung, kumen sugih sing idang acara kini. Wuh! Ramitane, Bos. Benar manci. Sanggar Ruwaru. Hah? Sanggar Ruwaru. Ki awak di sanggar. Di Podane. Sanggar sing tawang. Ngawag. Banjarwani itu si kapoke. Banjarwani berarti benar-benar wani-wani kan liu. Oh, itu laki-laki sejati. Nice. Pedeman beci anu pengeto. Dia ngono bencang, nak ragan dapat taman banyak semangat, apa tawang sih. Daripada yo apa sih sing ada nganten bertepuk sebelah tangan kan konyang nih. Ada sebelah tangan kan? Konyang cewek-cewek juga besik sing ada ngangwang yo. Nak nu memilih yo. Yang yo melepeh liu luar biasa carane. Hebat. Iken. Tadi maruh iken. Cang macelep mayah parkir. Ujang macelep mayah parkir, orang ngisi acara. Tiang ngisi acara, Pak, atau sing lemo gelem kene ngisi acara di Krambetan kete yo. Oh, nak parkirnya mulu gitu. Artinya tegas artinya. Tegas bek kadi tu arah ke cang pecelang jak dhuwur bambang cang jang parkir itu nah. Lu bambang ken. Mriki, Pak, mriki, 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 udah jak di pas digegumuk nih tuh nah. Oh. Dini nak bersih setrone, sing nu serem-serem. Bersih, tertata. Udah wanci. Tertata dong, Bos. Tertata rapi. Makanya hilangkan jadi identik setra, apalagi semua itu identik dengan serem, bu hilang. Karena itulah rumah kita nantinya, kehidupan berikutnya. Itu aja onyang. Ditu kalau mah. Bener. Ci ada rencana kemu. Sing. Udah cang kemu aja onyang kan kemu. Malunan kan madurinan kan udah cang kemu. Nah, ci nak malunan. Nyuruh si malunan. Apa mulai mendekat? Ibu-ibu. Oh. Ih, ada nama balik katanya sih. Rame. Mulai semakin malam semakin rame. Iya kan? Ketiok jelek sound system mana? Tadi sound system orang jelek. Di Tabanan khususnya. Artinya emosi sound system, makanya matiang lampu nih. Ngoyong, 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 nak udah masih gitu. Sing ngongkap. Emosi daripada mengigal sing ada sound system mu, gelur-gelur cimuni linggah nih. Kan tukang lampu nih. Betukang. Lighting ini tukang lampu. Weh, Pak, yén pules kiap jak mau. Mabading. Kedak besangkai. Eh, yén kiap pules, yén pules kiap. Atau apa maksudnya tuh, Bang? Ditu. Dicane. Tuh dong. Sakit gede nang. Nana ada misi menek-menek limo kata bon sipah jelek saja nih. Lu ada yang gede, Pak. Pok semua serem tadi. Karunen. Berat busan kadang cang sisio makecang di duri putih-putih pakaian. Panitia, aduh panitia. Lencang sing bahan kopi tanyen ngegen. Itu kan jeneng kan. Tagih nih. Apa tagih ci teko? Ci teko jak Kak Petro. Teko. Kayun wedang, nggih. Cang uli tuni negak ditu kapuk siap. Sing cang ngrunguang, nah yang penting cang bayah gitu kan dalam hati ya. Sing gitu ngomong nih. Raga harus tahu diri dari ulama ini nak sibuk panitia sing cang ajak ci kan urus ang. Nah, konyang urus ang makanya sing idang ruang ci dengan maksimal. Raga harus pengertian, apa kelidih orang kan kopi, pi teko. Tahu benahnya. Cang bok itu kian keperbekalan nanya nenggen. Berapa? Nyul kopi. Nih, dados. Teko, teko. Kiang kebin mani asane sing teko tuh. Konen nyak spesial untuk Panyul sun ngigal man kopi. Tuh. Man ya nyem. Tuh, man. Cang berdoa pang sing man. Ada sing man. Ya bisa diuangkan. Ada diuangkan panitia kita sigap nih mara kan, Bu. Weh, khusus konsumsi banten, bisi bir, bisi kopi, jaja, rokok. Siapa ada man? Apa sing ada man? Tanyen ngegen besado acara dini acara di dangin nabian tuwonge. Apa? Cang mara tuni sama atengo. Dangin nabian tuwong tuh engken? Dadak kan? Oh, tuni udah no. Ciken buat 2 bulan yang lalu sama atengo. 2 bulan. Nyul, atau ngisi acara nyanan sing puk kekenyang. Ngisi acara nah di Keramat mah mungkin gedean acara ke gisi ke ketiang. Maksudnya ngisi acara ke, yani bu gitu maksudnya sih ngisi acara nih. Tuh kapuk lemos sakit gede. Oh, itu. Mara ci udah no. Mara tuni sajan bes ada jam 12 lewat 5 menit. Adi, adi apal 12. Pas cang kemeken pules, nolih jam 12 lewat 5 menit. Hah? Tuh, bo, nelpon kapuk tuh, tuh, tuh. Udah ngigal. Oh, ada aja bonres tengal mengal-ngal tuh. Di kapuk. Kapuk tengal saja nyak sing lucu makanya sing juari dini. Di kapuk tuh nih. Aja, aja lucu kan iya benahnya dini. Ane mokoh tuh meren kapuk. Aduh, aduh, cenik. Oh, cenik, putih, putih. Selem. Ih, kapuk, uli Tabanan tuh beli dini. Tuh, uli dini tahu nang mana selem saja nih. Di kapuk. Kapuk. Ane dari tim sukses gagal tuh di kapuk. Ao. Baru cang telepon 2 bulan yang lalu telepon nih angkat apa sing, nih angkat apa sing, bingung cang. Yan sing angkat timpal luung. Benar, benar. Peturu bondres. Benar. Yan angkat cang berpikir cang. Apa pikir ci? Beban otak. Asal bonak gagal nelpon dua kan. Engken. Yan sing dia tulung jadi pipis mundur kan. Makanya cang bingung. Baru orang cang engken bu. Ampura lu sing ada modal. Oh tan tan kan ngisi acara oh. Itu sigap nih. Tuh, makanya uli 2 bulan yang lalu udah nih cang. Tawang acaranya meriah luar biasa acara jani artinya raga cang mai ajak ci. Benar. Di luar Tabanan. Di luar Tabanan. Adi bisa sing bondres uli Tabanan udah nemai. Apa makada? Karena sing lucu. Sing kita. Engken. Apa tujuannya? Apa tujuannya? Cang uli Bangli, ci uli Badung. Benar. Artinya lagi di luar daerah Tabanan menyaksikan begitu meriahnya acara di Keramitan Tabanan luar biasa. Tuh artinya. Gitu artinya. Ah, studi banding gitu. Bendan kayaknya ben 1 tahun yang kayaknya Biar Mei. Sing, jumah ciné ngadeg acara uling Tabanan kemu. Tanggal 18 biyen Mei. Udah Mei. Wok keno. Ini nak acara berturut-turut nih. Oh, banyak ada YS Bali. YS Bali. Oh, band ini liu ada YS band mani kayang 17. Terus ada band. Terus ada band. Oh, ada band uli Karangasem. Nyén tuh. GMT tuh. Gusti Made Tusan tuh artinya. Dong, dong. Band ada nih GMT. Ada. Ada My Friend. Uli Bong Tomo ada band main musik. Nyén. Bencong. Nanti kamu band main musik, band musik. Oh, band main musik. Dewi Pradewi aduh. Aduh, nyén uli Tabanan Sobang. Sobang. Oh. Timpal cang tuh. Nyén. My Friend. Oh, kenal gak tuh sih? My Friend tuh. Kenal. Cang kenal jak yo. Men yo kenal gak sih? Sing. Sing matimpal ada nyén matimpal saling kenal. Adan band main timpal gitu kan berarti cang kenal matimpal jak yo. Oh, gitu. Artinya tuh nak matimpal, liu ngulah timpal makanya jadi job ini luar biasa, my friend. Tahu? Aja. Kita lo artinya. Cang bangga aja yo. Adi bangga kan? Iya, sing bangga aja cang. Mana yo nak artis terkenal, jadi gini aja. Engken. Acara meriah. Meriah. Oh, nak jadi nak urine mereken panitiane. Sira mantan mondres, Pak. Oh, tiang nyanyi sesuai di baliho ne to menek ke panggung. Berarti cang sing nih. Nah, cang tuan. Sing, ngoyong. Pe sebab bakat gisi. Pedro alih. Nu hidup lemo to. Nu. Nak bu sing nyak ngigel jojoh, yen sing kapuk urine sing nyak ngigel. Ajan. Benah, bos kapuk nelpon makanya nyak. Tau beli Ari, beli ni kapuk. Satpam itu. Ini kurangnya jegeg. Wih. Dan pelali Ari jelek nah. Kita nepung, kita nepung mata gede setruk. Nyen. Iya, bok kene iku lho. Nak cek muluk. Sing bisa ngigel nang bedik dadi mata gede masih bani-bani. Lemu lenga si mata gede nak muluk ini nak peran tua muluk itu. Tapi do ci kene. Nggih. Bapan kapuk dini dadi pengayah. Jujur di pengayah. Dini di pura-pura sebatak gede busan cang kan singgah mah kapuk eh. Hah? Jok mara pesu bekerauhan. Kerauhan nggih. Kene ngejar oh. Bolingsir ada nenda bodah bungut sih. Kerauhan. Kadang cang nak kerauh kan gitu. Kak, gitu. Makengken cang nang meka apa meci jak yo nih. Ah, teko berarti. Mengisi. Yo. Hei, hei. Semangat. Majalan, Cika, majalan. Buat awang di lapangan ngigel, tumben jani ada watangan tengah sia, bu pesu. Mula panitia ini duang nyul. Majak duang saja. Panitia kreatif. Adi ci bisa menyesuaikan tempat ngigel. Adi gitu. Yang di kota kayak ini di Tabanan sih mungkin Pedro urine ngigel. Pasti len ben seniman. Khusus di lapangan Keramitan, Pedro urine. Adi gitu. Karena pok setra. Pas di kuda kengkene langsung aja. Sas, angklung pun lengkap. Nying, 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 aja. Adeng-adeng kak majalan kak. Ingat teng cucu di kedituan. Mamiut. Mamuit. Mamiut. Itu apa maksudnya? Ngomong ba cai. Kowe semarak kemerdekaan, bersatu, gotong royong. Pocol ada slogan gitu. Merdeka, kita merdeka. Mengisi kemerdekaan, adi cek makejang menghina. Adi makejang nyelekang cang. Masyarakat, khususnya Keramitan, masih menunggu penampilan legend. Lén, lén Surya penabuhé, lén. Penampilan legend. Woi. Lalu uling poin. Legend bangké. Pas. Ci sing dadi, ci kéto. Pas, ulun dua. Tidak boleh kita menghina orang tua, lebih baik kita membina. Oh, gitu. Sing kéto, Kak, oh. Binaan mati, Kak. Bin bidan mati. Selesai. Upacara semarak kemerdekaan. Bin pidan selesai. Kayang to cang berangkat. Ampura ring pamedek sareng sami atau penonton yang hadir malam hari ini. Nice. Karena ada saran tiang untuk berangkat. Ini ujang mati tepuk tangan. Karena ada saran dari kawan. Oh, cang. Cai patuh maseka, ci. Yang kéto carané bukan mengadakan Anda apa yang kita bicarakan pembinaan, namun Anda menghina saya sebagai orang tua tampil di depan publik, berpikir secara manusiawi to. Ois. Ampura ring Bapak sané wénten ring anu. Ampura titiang nyan, bangsan nyan titiang hadir mriki, titiang tidak mengikuti slogan mesogsag, ngisi kemerdekaan kan mesogsag. Lén nyan pidan cang, kéngkén cang berjuang. Mih. Mengisi kemerdekaan anak Anda. Mengisi kemerdekaan aja sudah arogan dalam penampilan. Ngelekek mertua. Timpal em, Kang. Timpal. Oh. Yén cai Megamelan. Megamelan. Ah. Yén ci megamelan. Ngigal. Yén cai. Ngigal, patuh. Ngigal biasa, ngigal. Dija, dija ada penabuh. Hah? Pragina pesu ngigal. Ah, pragina pesu ngigal. Kerja sama ya. Kerja sama. Oh. Ah. Hargai penabuh. Oh, yén cang. Ngigal harus. Ngigal. Ada tabuh. Tabuh apa to? Angklung. Angklung. Ah. Yén tabuh angklung, tabuh apa? Jelas tabuh bangké. Oh, tabuh angklung, tabuh bangké. Bangké. Mabalih calonarang. Sai, sai. Sai. Ngigal sai. Yén ada bangké. Hah? Misi di calonarangé misi bangké. Misi bangké. Misi. No ci ngigal calon anu bangkéné di calonarangé ngigal. Nang, nang, onang, kenyang ibuné. Pang sing menyalahi aturan. Di mana calonarang memang bangké, bangké pules. Aduh, sing bangké. Anak-anak baru-baru jadi seniman. Dasar kamu sekolah, dasar tari, boleh-boleh. Yén cang uling pidan kénkén. Cang rekaman di Kukuh Kerambitan 2013. Masyarakat siapa tidak tahu dengan penampilan legend. Oke, lah timpal. Timpal. Wah, timpal cai. Uli wani, uli wani. Hah? Uli wani. Uli wani. Timpal cai. Anda sebagai penerus anak generasi, generasi penerus, tolong sesuaikan penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung. Eh, penabuh bangsat. Wah! Ngawag. Eh, ngawag ya? Dong orang kéto. Nyanan bin sing ajak ci ditu. Di PKB-nya. Apa cang sing ajak kok ngigal di PKB, masih masyarakat Kerambitan antusias menampilkan legend menghibur malam ini. Heh. Panyul sing nawang. Ah, nih. Ci sing nawang. Ah. Yén PKB tahunan bo biasa. Biasa. Bo seniman lén mengisi sama saja tuh. Mula kenyataan. Bo majalan artinya. Ah. PKB di Kodia biasa. Biasa. Di Kerambitan ngelah PKB. Apa tuh? PKB. Pemuda Kerambitan Bersatu. Oh, tahu. Apa yang PKB? PKB bensi. Apa? PKB. Apa artinya bensi? Pedro Kerimang Bangke. Pas. Padahal borin cang penabuhé mara. Bro, bro, bro. Sanggar uli wani, yén Pedro pasti udah angklung. Bo lama, jadi terbaru khusus uli sekat viralé tabuhné lén. Apa tabuhné? Pada besi bendro. Pak duduk. Ujung, ujung, ujung. Wah, ada kabel, ené pak. Ada pembatang, pincerang. Bukan di sentro, bluk. Makan kompor, sor. Nyén mati. Huh. Ci sing dadi ci kéto. Engkén? Nak ba lingsir adané. Oh, gitu. Ci sekondén ci gaé kén mémén ci ya ba dadi pragina. Oké. Mémén ci ya ba ngamitrain pidan. Ajan kéto, Ro. Hati-hati. Hah? Ajan? Berbicara jorok. Hah? Yén cang berbicara memisuh gén ba sing dadi. Memisuh dalam artian boleh siapa yang memisuh? Oh. Bener. Coba orang lain cai merang. Bangsat. Yén sing bangun masyarakat Keramitan ngrecek cai ya. Yén cang bangsat kiwé onyang masih tepuk tangan sorak-sorak memberikan sambutan. Benar atau tidak? Benar, benar. Ampura, ampura. Ring Bapak Manggala nih. Sané wénten ring ajeng ampura titiang. Titiang berbicara apa adanya. Walaupun saya tidak diajak pentas PKB setahun sekali, tapi masyarakat Keramitan antusias untuk menampilkan Peter. Yes. Hebat. Man. Mula lén. Ci sing nawang. Ah, ci. Harusnya detail harus nih. Hah? Ané orahang Pedro apa? Apa? Bangsat ciwé. Apa? Ané orahang bangsat itu iwé. Adi bisa iwa tersinggung. Oh, aja. Bener, bangsat ciwé, ini wé orahang bangsat, sing iwa. Ah, betikin yo. Oh, ubah, betikin ubah yo. Itu. Eh, betikin yo nyok sagang kok gitu. Yang penting kan sudah berlalu. Benar. Berlalu, biarkan yang berlalu. Kini, hah? Kepentingan hanya sementara, hah? Menyama Bali selamanya. Ya, itu penting itu paling penting cara semeton di Keramitan. Hah? Hebat tuh. Benar. Baru setopo kan penjaga di depan. Adi setopo? Borénjang, Tru. Anak gumi dini nak ketat, sing cara di gumi di Bangli. Eh, jelas sah, setopo. Eh, stop. Cang menep, cang. Pinggir. Wih, dengkak-dengkik. Bang canak ragané ngelah umah. Oh. Bin pidan ke Bangli patuh cang. Terus cang sing nyak balas dendam. Bener. Bahasa kebletang cang lampun. Oh. Merato, ampura pekak. Makejang sing ada bani. Oh, makejang sing ada bani. Ada bani. Wih, marung orang kita marung petuk kita bang lampu. Wih, konyang mulai konyang. Baik. Konyang sing ada bani. Apa ngranang kéto? Nyén ada bani nomplok bangké. Nah, tuh. Sing ada nak bani nomplok bangké, Kak. Yang ci dan joget tuh. Mudah-mudahan penyambutan mara kemerdekaan lebih hebat untuk berikutnya. Tapi karena wénten saran dari kawan, dari teman yang sebagai seniman untuk berangkat menuju alam sana. Oke, ledangang penonton sareng sami, menawi ta wénten atur titiang sané tan manut ring pikayun, titiang nglungsur ampura banget. Sut, semarak kemerdekaan, bener, cang lakar berangkat, cang. Wih, kan bantos cang ditu. Kan berangkat nih. Berangkat. Nyak mati, nyak. Ngudiang sing. Polos sing, Jul. Cang jeg nyak. Sing ya milu, sing. Mati ya, mati. Mati. Polos. Nah, oh. Kalau kéto ide ci dadua. Nah, kan. Bin pidan sut semarak kemerdekaan. Hah? Bin limang dina sut, bin limang dina cang berangkat. Oh, men apa ide ci? Cang sing ide apa? Eh, panjang aja dua, cang. Ci de keberatan. Cai de keberatan. Men? Cang berangkat bin enam hari. Hah? Cang sing ide apa? Men? Pang sing paling atman cangé. Hah? Lakar ke Dalam Puri. Benar. Benar, benar, benar tuh. Barengin cangkemmu dadua nah. Nah, nah, eh. Ngomong. Berbicara ada depan saya. Wih. Berbicara, jangan takut. Mari kita berbicara di depan publik mana yang benar, mana yang salah. Sing, Merenang tua. Sing bani cang ke Dalam Puri. Nyén tawang cang ditu. Gitu? Nak konyang leper Pétruk di. Aja tuh, tuh. Oh. Mun pemain drama mau konyang ditu. Konyang. Gangsar gingsir, dadap kiul, dolar Pétruk. Oh, ditu merayakan masih. Men merayakan konyang. Cang antos cang. Di Dalam Puri nak ngaé paguyuban. Oh, ngaé paguyuban. Paguyuban drama gong Dalam Puri ada. Konyang mau kumpul itu. Eh, bungut ragunan bangsat. Jani sedang parekan manisnya pesu. Begitu. Gangsar aja gingsir. Nyanyi, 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 nyanyi. Bo mulai. Ah, sret. Oh. Pedalem. Pedalem, eh? I Dolar ajak Yudana. Karena sing ngidang main ya. Ah, benar tuh, karena Petruk sing ada. Pang pada-pada majalan di Keramitan cang ajak I Panjul. Mana? Di dalam puri ci kemu harus. Lan cang kalau barengin cang kemu nah. Dek ya tuang, yan bon deh waktu. Bener. Lari pang ada partisipasi cang. Oh. Kengken. Jadi gini nih. Hah? Panjul. Nah. Itu cek cang. Nah. Jadi karena cintanya luar biasa kan seniman. Benar. Apalagi jagat Keramitan. Jadi yang mula seken cinta kan Petruk, mendoakan yang terbaik. Saya akan memilih salah satu penonton jadi nyenyak menek ke panggung. Cewek terutama yang bisa nyanyi. Ané bisa magending. Mana dia? Mana dia? Nah, ini ada. Ini partisipasi cang dalam merayakan semarak kemerdekaan. Kemerdekaan. Walaupun tidak ada dari kepanitiaan, maaf, titiang tidak menyinggung kepanitiaan, tapi jiwa titiang partisipasi urun pendapat ingin mensukseskan semarak kemerdekaan untuk Keramitan. Oh. Nih, sira sané. Panjul. Nih, kaos original dari Kak Petruk. Ané beredar liu belum tentu Kak Petruk né ngelah. Benar, benar. Ini langsung oleh Kak Petruk. Fotonya live langsung. Live. Tapi tuh ini langsung. Tulisannya kan bangsat ciwé. Sebenarnya konen pragat. Engkén bener. Betén bangsat ciwé nak misi tulisan. Apa tulisnya? Petruk, bangsat ciwé, amor dengan cinta. Ayo, sira kayun, kaos gratis. Kenangan, kenangan. Mriki naik. Titiang, sampun sirun mung, pecah munggah, atur titiang puniki. Kalau tidak, oh, nih, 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 nih. Oh, nih. Nilainya. Nah. Kemarin ya, wis. Makelo idup Petruk nih kini menek. Iya, tuh kene-kene menek seken makelo idup kakak. Mih kedah saja. Wih, gedé saja nyonyoné no. Woi, woi. Om sudah mom swaha, wong mati sudah mom swaha. Saban dibawakan tadi mangku, Bu. Ais. Oh, lén pengalaman, lén. Ais. Adi iyo kan salah. Bang makelo. Napi mau makelo? Jegég kéné. Ais. Uling sekonan lekad. Oh. Adi tawang sekonan lekad bo jegég kok. Nak prediksi. Ampura mrikiang kidik. Nggih, mrikiang malih, malih, malih. Nah, ampura namanya siapa? Tiang Ibu Oci. Stop, stop, stop. Again. Cantiknya kelewatan. Oh, Ibu Oci. Anaknya Oci namanya? Ten. Oh, ini maksudnya? Ya iyalah. Oh, ih. Akad dini di Bangli ada kene perkosa, cang. Ngatine apa nih perkosa? Apa nih? Males nih perkosa, banyak rajin. Oh. Ibu Oci dari mana? Dari Samsam. Hah? Oh, nek guling, nek Samsam kulit nih. Daerah Samsam. Taman kan itu nggih di jalur nih, truk-truk, wing, wing nih. Ah, ya, oh, pas. Sareng sira mriki Ibu Oci? Sareng Oci. Bapaknya sareng? Bapaknya. Yes. Konen. Oh, konen. Oh, sareng Oci. Sareng Oci. Oh, sekarang kan biasa nyanyi. Enggak. Hah? Ngujang meneh. Ah, biasa. Pang ngelahaken gaé, pang sing rugi nyemak honor. Siap. Nyanyi request lagu napi untuk Kak Petruk? Ampunangan Purwakaning, yang lain, yang lain. Lagu Pura, apa, Pura di Bali. Ada apa teko Belanda, eh? Makelo saja. Lah, pura napi? Magending seken apa magending seken, seken. Olo-oloan itu? Olo-oloan itu kan? Gending, gending apa? Gending seken olo-olo, olo-olo. Ada nak seken apa lolo? Kata sing jorok. Otak apa kadang kemo kan, Bu? Magending seken. Karena niki beli dia main. Kira-kira. Persembahan untuk Pura Bali, Pura di Bali. Oh, Pura di Bali. Oke. Makejang Ida Dané. Tapi judulnya Pura Bali. Nah. Apa judulnya? Lagu baru nggak? Abi lagu takon yo nang magending. Ané belog nyén sebenarnya. Kan napi judul lagu nih Pura Bali? Oh, ini Pulau Bali. Ah. Pulau Seribu Pura. Oh, gitu. Pura Bali. Wadah, ini sing nawang judul lagu nih. Adi pura-pura Bali. Oke. Berarti kéné apa yang lirik yang pertama kita judul lagu. Ah, iya. Pulau Pura Bali. Nih, main di mana? Nyemak napi? Main di atas panggung apa main di mana? Hah? Di C. Di C, C. Nggih, nggih. Oke. Kan ini ngelirik. Boleh, boleh, boleh. Ya, boleh. Cari liriknya di Google nggih. Lagu Pura Bali gitu. Astungkara sing ada. Penampilan dari Samsan untuk menghibur masyarakat di Kerambitan. Tunggulah judul lagu Pulo Bali. Misi paket. Misi. Misi. Cuma berani menaik panggung. Yén sing misi, Pok, beliang, Pok. Sing ngantek wifi nih. Nganggon wifi nih. Pulau Bali. Pulau Seribu. Rumah sakit jiwa di tongosnya ada gitu. Si Pedro E gitu. Nah, tuh ya. Nah, pas. Tapi, pas, pas, tapi judulnya Pulau Bali. Lirik lagu. Pulau Bali. Pulau Bali. Lagi. Eh, Pulau Bali, Pulau Seribu Pura nih, Pura Bali. Nggih, terus Bu Oci dengan judul Pulau Bali, lihat di Google. Iya, kayak jenis pong. Sareng-sareng magending sami nggih. Nggih, terus. Jam kuda ya kalau magending. Ya. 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 Nggih. Nggih. Kalau kejegat-kejegit kita kan. Ini penyanyi apa kalau kejegat-kejegit kene? Pulau Bali, yes. Pulau Seribu Pura. Itu anaké ngurahan, tegahan, Pak. Tegahan. Ini apa, ini negak, negak, ini apa? Ya, apa remnya ya, Bos? Ini apa udah menjongkok? Tegahan. Nadané mesti tinggi. Tegahan. Lagu Pura Bali, nada tegahan. Nadanya ketinggian. Judul lagu Pulau Seribu Pura. Wah, aja bocil. Oh, langsung kan, Mona? Ya. Mulih pulau besakeng, eh. Ya, ya. Nah, nah, yang langsung kadang mulih langsung sing kengken, nah. Satu, dua, tiga. Ya. Pura Besakih di Jetongosné, di Karangasem. Pura Uluwatu di Jetongosné, di Jogaden. Pura Tanah Lot di Jetongosné, di Tabanan. Pura Pulaki tongosné di Buléléng. Lapangan Kerambitan di Jetongosné. Di Pak Setros. Eh, nén malu mula monto kan gendengé. Nah, iya ngatur laguné. Oh. Langsung manten nggih. Satu, dua, tiga. Iya, ngelah lagu baru tuh. Versiné Bu Oci. Yang penting bagaimanapun, ah, Petruk ngemang. Salah, keliru, tapi ada niat, ya. Percaya diri untuk tampil di depan publik paling sulit, paling sulit. Nah, besik-besik lagu seken untuk Kak Petruk. Ya. Adi mapekak kamu. Oh. Tiang baru mapekak. Yén ibu bén ceningan ke tiang, apa nama pekak? Kumpi. Betara Hyang Guru gitu. Bang. Dia seken-seken besik. Yuk, yuk. Lagu seken jadi dulu. Dewi Tresna. Dewi Tresna. Tapi orang di ini. Dewi Tresna. Oh, Dewi. Awas pelih bén Pulau Bali gini kan. Main di mana? Di dini. Yén benar gini Kak Petruk ngemang baju cang mang masih ada. Apa? Seken, nah. Nah. Apa baju? Sing cinta. Cinta. Untuk beli tiang satia menyayangin beli kanti irangga tua bungan tresnané tetep dini. Hadiah. Mengukir di hati. Nice. Tepuk tangan buat Bu Ocik, Pulau Bali. Tiang sidi beli satia menyayangin tiang. Yéning tiang taén menyakitin beli, diolas ja ampurayang tiang. Namun tuh kan. Wah, Ibu Pulau Bali demit san. Mula monto. Yén full, yén full nak mabayah. Oké, ya. Ah, yang mayah dini. Mulai sombong Ibu Cin. Nggih, silakan Ibu. Niki bajuné agak tenget, kanggéang anggén di Pura Mutilem manten nggih. Ayo salaman, salaman, salaman. Ayo. Cium, cium, cium. Ayo, ayo. Abi? Nggih, foto, foto. Bé mau potrék, mau foto kéto naé. Sir, ané HP kan kelagén. Oh, selfie. Nggih, oh niki HP sing misi pakét. Nggih, nggih, terus. Yang tadi milu. Oh, nggih. Salam Ibu Pura Bali. Makasih. Nggih, terus. Nggih. Ya, makasih ya. Hebat, ya. Hebat. Bin sik, ada baju bin sik. Ada baju bin sik. Nah, bin sik. Kang alih penyanyi bin sik. Nggih, sira kayun terus. Bapak-bapak boleh. Niki ukurannya L untuk cowok-cowok bagus. Ayo Ibu depan. Pergi nah, pergi. Nah, nih Ibu nih baju. Nah, ini mara penyanyi seken nih. Oh. Nah, ini penyanyi dangdut nih. Supporter Persija Jakarta. Ya, terus? Lén warnanya oranye. Aing Persisam Samarinda nih. Ya, terus. Oh. Mara Pulau Bali, jadi ini Pulau Lombok nih kena. Oh, nggih. Mriki manten punapi. Mangkin Ibu bisa nari, nyanyi, napi? Ih, suarané serak-serak basah. Ki, uli Buleleng nani, yo. Saking Buleleng? Uli Negara, ah. Ci Negara waé iban, yo. Heeh. Ih, dija iban ngoyong? Iban apa? Masih. Oh, iya. Di Samsam masih. Heeh. Ba makelo iban meninggal itu. Ya, apa tadi? Wah, ngoyong, ngoyong. Meninggal. Tinggal itu. Ah, tinggal, tinggal maksudnya. Oke. Lah, kamu penonton itu ada nih, Memle Production. Mih, rame sana. Iya, dong. Eh, semeton, inget ajak tiang niki. Tong. Tiang dagang lumpia, eh. Oh. Sing dagang lumpia, iban yo. Lumpia, eh. Oh. Dagang lumpia. Mangkin napi kan judul laguné? Ya. Lumpia Bali. Ih, lumpia Bali. Ané wau boci Pulau Bali mangkin Lumpia Negara. Dija tongosné jawab. Sing maan gratis. Eh, gratis rugi tiang. Nah, ini jadi rugi ban yo yang gratis yo. Ibu siapa namanya, Ibu? Ibu Depi. Ibu Depi. Ibu Depi ya? Ibu Depi. Sareng sira mriki? Sareng anak-anak. Bapak sareng? Yes. Ujang mau yes. Yes. Mana? Tertarik aja tuh. Sing lima nih, yo menarik cang. Nah, ini Bang bajunya. Iya. Lagi. Eh, ning ujang menek busan megending. Nah, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Nah. Ya, sira adané? Bu Nepi. Bu Nepi. Depi, Depi. Mungkin Ibu Nepi sering melihat di HP. Petruk adalah nama legend untuk penampilan. Nama aslinya Petruk sira, siapa? Siapa? Yang lengkap? Yang namanya tiang ndak tahu, yang tiang kenal kan Petruk yang paling keren. Namanya biar di iki, artinya, namanya biar diketahui uning ring masyarakat. Nama aslinya Petruk sira? Bapak Nyoman Subrato. Woi. ALM. Ah, adi misi. Adi. Almarhum. Hei, Ebe. Dia mau orang adan mereka ALM misi, ah. Tidak. Almarhum. Sing tak titel to, apa amoring cinta? Dia cek nih gua. Nah, sing masalah. Iya. Masalah. Apa bagaimanapun doanya penggemar, tapi percaya dirinya untuk tampil berdampingan dengan seniman-seniman, apalagi dengan legend, tidak kalahnya penampilan seorang pedagang lumpia. Pedagang lumpia, nih, Bangka. Ada pertanyaan, Min, sik. Dija siapa mataluh? Nah. Aduh, pijit nih. Salah. Man. Di Kemulan. Kok? Oh, di Kemulan? Tuni cang muka Kemulan, kalau mau bakti, kamu siap, sok, kok, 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 gitu. Oh, dini siap mataluh. Terus jumah sini. Ayo, Ibu dapat hadiah. Iya. Iya. Makasih. Nggih. Nggih. Suksma Ibu lumpia, nggih. Semua mugi laris lumpianya ya. Bénjang ubah adan lumpiané. Lumpia Petruk. Jangin ALM. Ya, benar, ya. Makasih. Ya. Ya, tepuk tangan yang meriah buat Bu Devi dari Negara, jualan lumpia ALM. Adéng, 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 adéng. Oke. Eh, oh. Meh jijak, meh cek lamih sajan rok né, Bu. Nah, rok masa depan dong dulu. Anggon tiang kekelih, ya. Oh, kan lu baru 11 tahun umur. Jani mula penggemaré liu. Jani kéné né. Oh. Né kan acara keramitan né, acara menyambut Semara kemerdekaan. Luar biasa. RI yang ke-80. Adi cang bani orang luar biasa. Adi gitu. Panitiané hebat. Eh, panitianya. Kolaborasi berbagai jenis acara dan kegiatan. Kira-kira? Contoh. Contoh apa contoh? Ada jani kuliner, ada UMKM, ada usaha kecil menengah luar biasa. Bén besik. Bén besik apa? Ada hiburan modern. Apa contohnya? Contoh musik. Musik. Oh, ada jani YS Bali yang akan menghibur. Oh, jani nih. Jani seniman tradisi diundang, termasuk Cicang, termasuk Legend. Ada Lolot. Jani Lolot. Di YouTube. Dini jani Lolot. Ini nak orang. YS Bali. Oh. YS Bali. Oh, itu. Nah, begitu. Ah, karena sudah. Ah, ada prepare apa langsung? Yes. Ya, cukup lah. Oh, langsung. Ah. Ya, jadi gini, sambil menunggu YS Bali, karena raga waktu sudah terbatas. Mesuut ragané. Mesuut. Oh, aluh ngalih gaé. Aluh ngalih gaé karena waktu. Waktu. Ah, benar, benar, benar. Do, yén ada waktu, jeg bén mani kesembangan ngidang jeg pesuang idéné. Oh. Benar, benar. Demi semara kemerdekaannya untuk khusus keramitan. Benar. Iya, ah, sekali lagi. Hah? Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ya, tapi. Oke. Oh. Wénten kehilangan HP. Aduh. Oke, terus sigap panitia. Panitia itu. Ah, kapuk lah nih, sing. Ini coba ya. Saya malu. Dengan merek, apa merek HP ini? Dengan merek Lollipop. Kan Lollipop, gambar tuh, léak. Dengan merek 24/8. Jam. Oh, jam tuh, main nak Jepang lah. Ayo, sira berdua merasa yang punya, durus ambil ke panggung. Atau nanti bisa diambil ke staf panitia. Ah, jadi kan langsung pang sing ada. Hah? Oh, di. Hah? Oh, buka, buka mana ini? Buka. Langsung buka aja biar tahu. Ini nawang Ibu Depi lah. Baru buka misi lumpia. Buka ya. Merek Infinix. Infinix. Hah? Infinix, Ipin Ipin. Infinix dengan casing misi api-apian nih. Artinya nak. Nyeng lah. Apabila dalam 2 tahun tidak ada yang mengakui, maka ini milik negara. Oh, niki ngelah apa nih? Oh, dot. Ada yang punya? Bila 2 detik tidak diambil, nanti milik Panjul. Yang penting di danu nah sering para penonton malam hari ini demi semaraknya kemerdekaan ini, para penonton sampai kehilangan sebuah HP. Koreksi masing-masing, barang siapa yang kehilangan HP, tolong hubungi di belakang panggung pada panitia. Satu kali lagi, titiang mohon para penonton, barang siapa kehilangan HP, tolong segera hubungi panitia di belakang panggung. Terima kasih, suksema. Iya. Suksesnya semarak kemerdekaannya untuk keramitan. Suksema, terima kasih. Iya, dengan berakhirnya tadi, mari kita pamit. Titiang Blau, kasarengin Panjul. Titiang Panjul. Kasarengin Legend titiang. Maka kirang langkung, kirang luput, titiang wantah pragina nak wau ngiring titiang Legend, minab wénten iwang, titiang aturang agung pangampura. Kuburan titiang ayah-ayah titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om. Suksema.